إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour kouma ti rapel, ser frer, inshallah, dan lasemenn, vedir pou enn 10 minit anviron, nou fer enn ti rapel, e dan wikenn, se nou frer Bakar ki pou fer li enn tipe pli long, lor tafsir bann ti soura ki nou, nou dir li tipti lor longer, vedir bann dernie soura ki trouv dan Juz Amma, ki nou, souvan nou lir li. Donk sa pou nou program, inshallah, dan apre Fajar, dan lemwa Ramadan. Nou koumanse par zordi pou nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn kre nou, ena de aspe. Ena enn, bann kiksoz ki nou trouv a lexteryer, nou lizie, nou lame, et cetera. Samem ki nou dir nou bann manb lekor. Answit, sa manb lekor la mem, ena li a linteryer osi, andan nou. Nou poumon, nou lefwa, nou lerin, et cetera. Vedir tousala se nou bann manb sa. Se bann kiksoz ki nou kapav trouv zot. Enn kikenn al opere, ouver so lestoma, et cetera. Me ena enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kre nou, nou pa trouv li. Nou pa trouv li, kifer? Parski se bann kiksoz ki ariv nou dan bann sitiasion, dan bann evennman, dan bann moman. Sa ki nou apel bann feelings, bann kiksoz ki nou resanti. Sa bann kiksoz la, ser frer, li vinn dan nou leker sa. Pou nou konpran li, pran lexanp, lafreyer. Kot sa li vini? Dan nou latet oubien dan nou leker? Pa trouv nou leker koumans bat vit? Letan nou get li, enn koler. Letan nou get li, lespwar, nou gard lespwar lor enn kiksoz. Tousala, se parmi bann feeling ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Me aster kan nou get tou nou bann manb lekor, ena enn ki pli inportan ki zot tou. Sa ki apel nou leker. Pou enn moman, reflesi lor nou leker. Tou nou bann lezot manb, enn moman done, nou kapav pa pe servi zot. Nou ferm nou lizie, nou aret koze, nou aret santi, nou kapav aret respire kan nou pe plonze. Me selman leker la, touletan li res bate li, wi, non? Touletan li res bate li. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li dan enn fason ki li pa'nn aret travay ditou. Lemoman ler ki li aret travay, nou kone ki arive. Donk, de la, sa bann manb ki travay direk avek li la, sa ki nou apel bann larter, zame zot repoze sa. Kone kouran, difil kouran. Lor enn 25 an, bizin refer sa, hein, lor enn 30 an, bizin refer. Li sofe sa, li sofe. Me selman sa larter ki ena ar nou leker la, pena pou refer sa, hein. Kan ou trouv enn dimoun par lord Allah, inn ariv 70 an, 80 an, se 80 an sa leker la inn ponp sa disan la, la. Li bouse sa par nou fot, par nou neglizans. Me li pa'nn sofe tro boukou disan inn pas ladan, donk bizin sanze sa, non. De la, kan nou get li kote medikal, ki kalite li inportan? Allah subhanahu wa ta'ala, koumsa mem li fer sa vinn inportan dan lekor enn krwayan. Kouma li fer li? Li fer sa ki apel lafwa, iman, krwayans. Li fer sa trouv dan leker e non pa dan lespri. Kone enn dimoun kapav bien intelizan. Bien intelizan. Nou pran lexanp, li kapav enn sirizien, li ouver enn lestoma, li ouver enn latet, li get tousala ladan, li rekoud li. Me selman li kapav pena iman. Li pa krwar dan Allah. Li ankor pe krwar dan bann lezot divinite. Konpare avek enn personn kapav, li pena bel konesans akademik, me selman koz tou pa koz lor Allah. Nou get sa diferans la. Se ki tou retourn dan sa leker ki nou ena la. Sa leker la, ofet, se samem nou lakle. Pa nou lintelizans, pa nou lespri. Reflesi lor hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, par exanp, kan enn personn inn rat trwa jouma, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer li? Nou kone, wi, non? Allah sel so leker. Pourtan li kapav pa'nn vinn jouma lakoz travay, Allah pa ti kapav fer so travay aret marse? Non. Allah subhanahu wa ta'ala sel leker la. Parski se sa leker la mem ki pou fonksione pou bann lezot manm la. Si sel leker la, lezot manm arete. Bliye lepase pou enn moman. Parfwa ou pa'nn trouv noumem, mankman dan nou, azan pe done, nou pas devan laport masjid, nou ale. Me nou pa resanti nanye. Parfwa ou pa trouve, nou al enn mayet, nou fek fini anter li, nou sorti, azan done, nou retourn lakaz. Kan nou al enn mayet la, on dirait, ena enn gran rapel, enn zour to bizin vini. Pa fer lefe lor mwa. Parski fodre pa nou bliye sak pese ki nou fer pou fer nou kit enn lobeisans. Tank pese la pli gran, nou pou kit pli gran lobeisans. Mazinn sa. Sak pese ki enn dimoun fer, li pou fer li kit enn lobeisans. Tank pese la pli gran, li pou kit enn pli gran lobeisans. Donk, de la, mo kapav esey balans momem. Si mo trouv mwa dan lepase, namaz mo pa ti pe kapav fer. Pourtan mo kone li obligatwar, mo kone ki bizin lir, mo kapav explik ou. Me selman kifer to pa ti pe kapav fer? Reget bann dezobeisans ki mo pe amene. Bizin ena bann gran dezobeisans ki pe blok mwa pou mo pa fer bann gran ibadat. Li ale koumsa la. Me tousala vinn nou konpreansion de kwa? De mo leker. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Ala inna fil jasadi mudgha." Sertennman dan nou lekor ena enn bout laser. "Idha salahat, salaha sa'irul jasad." Si sa bon, lekor la antie pou bon. "Wa idha fasadat, fasada sa'irul jasad." Si sa gate, sa lekor la antie gate. Sa lekor la antie gate. Si, kouma nou dir dan le debi, kote medikal, nou pe trouv so linportans. Aster, sa se le parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kalite vreman, si mo leker mor, mo lekor ki mor? E ki kalite vreman, si mo swagn sa leker la, se mo lekor an antie. Ou kone, parfwa lexanp la kapav vinn dan nou lakaz, dan nou vwazinaz. Ou trouv enn kalou, aze, 60 an, 70 an, 80 an. Me selman ou trouv li pe marse, pe al so namaz. Ou trouv li pe apiy lor enn transpor, pe ale zis pou li pa rat so namaz. Pourtan, ou pou dir, get sa laz la, kouraz li pena. Me kouraz pou li al so namaz, Allah pou donn li. Parski se sa leker la ki pe pous li, bann manm lekor la oblize obeir. Me si leker la mem pa fonksione. Donk, se pou sa, inshallah, ser frer, dan bann zour apre Fajr, nou pou get ansam bann ibadat ki atase ar sa leker la. Pena nanye dan nou lekor ki nou kapav fer li fonksione, exsepte par lobeisans o Kreater. Kone sa zorey la, Allah ki'nn kre li sa. Sa lizie la, Allah ki'nn kre li sa. Sa labous la, Allah ki'nn kre li sa. Ou le li fonksione, fer li fer lobeisans Allah. Fer lizie la get lektir Koran, get sa bann alfabet la. Fer zorey la ekout lektir Koran. Fer labous la dir bann bon parol. Li pou kontan limem manm la. Parski ki fer? Pe fer li obeir Allah. Nou ki servi li pou dezobeir Allah. Zorey Allah inn kre li pou ki ete? Pou ekoute, me li fer nou tande li, li pe obeir Allah. Lizie Allah inn kre li pou ki ete? Pou gete, me li pe fer nou trouve li, li pe obeir Allah. Nou ki servi li pou dezobeir Allah. Nou ki fer sa. Donk, se pou sa, inshallah, ser frer, kouma nou dir, nou pou get bann ibada ki vinn avek nou, ki sakenn parmi nou, nou pou bizin enn moman dare. On dire nou aret enn kou dan lavi. Nou fer enn tipe tadabbur, enn tipe refleksion. Nou medit enn tigit. Nou travay sa leker la. Nou get ki lefe li fer lor nou lavi toulezour. Parski se nou leker sa, frer. Si nou, nou pa pran swin avek sa leker la, personn pa pou kapav fer li pou nou. Si nou, nou pa esey protez li, personn pa pou kapav protez li. Donk sa se enn introdiksion, ser frer, lor sa ki pou avek nou, kouma nou finn dir, dan lasemenn, lematin, e inshallah, kouma nou finn dir, dan wikenn, se nou frer Bakar ki pou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.